Jalannya kita bongkar aja yuk, terus kita tata lagi. Kali ini kita bongkarnya pakai ekskavator ini teman-teman. Yang lagi aku mainkan ini ekskavator remote control 11 channel ya. Ada alat pengeruknya tuh yang bisa digerakkan. Ekskavator ini pun juga bisa bergerak maju, mundur, belok kanan, belok kiri, dan bisa berputar kanan kiri juga ya, karena ini yang varian 11 channel. Yang lagi cari mainan seru nih, bisa jadi pilihan, cocok loh buat mainan sehari-hari di rumah, dibawa ke taman ataupun ke pantai. Wah mantap sih ini ya teman-teman mainannya.